Leej muaj toj siab kom muaj zog rau sab ntuj twg, ua cas hnub no tshawb pom koj hauv Fev, es koj nim hnav tiaj lug lug, hnav ris zawm zaws, puas yog koj twb mus ua poj, puas yog koj twb mus ua poj. Cov hluas nkauj no na, muaj ib txhia hluas nkauj mas zoo li no na. Yus nrog nws tham mas nws hais tias, kuv mas muaj koj tib leeg xwb no, tab sis mas txhais tes no mas tuav rawv lub xov tooj, ho txhais tes sab tom no los tuav rawv lub xov tooj. Ub, twb yog kuv tuav xov tooj lawm kuv thiaj ua tsis tau tuav xov tooj rau nej saib, tab sis txhais tes sab tom no mas tuav rawv ib lub, txhais no tuav rawv ib lub ko taw mas, ub, cov ncev taw ko taw mas tais ib lub, sab tim no los tais ib lub, sim neej no muaj ib lub tso ntawm rooj no thiab mas tham tus no tag nrho mas tham tus no, tham tus no, tham tus tod tus tid, ho lub uas tham yus ces muab pov hauv av no, tham yus tias tsis muaj lwm tus li lawm, muaj yus tib leeg xwb no, tab sis ib pliag mas tham tus tod tus tid, tus pem tus nrad, tus hauv tus saud, nws cov xov tooj uas tham hluas nraug mas heev tshaj plaws, ntau tshaj plaws li ntag lauj. Mas nws qhuas tias nws yog tus hlub tiag hlub yus ib leeg xwb, tab sis mas nws cov xov tooj mas ab yam tus ntawd hu kiag tag nrho, yus hu kiag tag nrho ces tus ntawd rau ntua rau tus ntawd tag nrho ces rau ntua rau npaum nkaus yus tua cov niag phom AK, lub mos txwv dhau plhawv plov tooj poob kiag ces rov qab tua lub dhau plhawv plov tooj poob kiag rov tua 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 li no xwb na. Zoo npaum nkaus li rab phom tua mos txwv ntawd ntag los mas, tua lub dhau poob tid lawm rov tua lub tua lub tua lub xwb no mas na. Cov hluas nkauj no lawv lam tias lawv hlub yus ib leeg xwb, tsis dog dig kiag. Ub, tsis nkag siab peb cov txiv neej yawg li lauj. 10 tus txiv neej yawg mas muaj cuaj tug txiv neej yawg ntshai poj niam huv tib si lawm. Ua cas peb cov txiv neej yawg yuav mus tais caus tag npaum ntawd na? Khov kho pob. Ib yam kuv no na, kuv mas kuv tseem ntshai poj niam tshaj cuaj niag yawg ntawd thiab. Yuav tau tsheb los tsis muaj nyiaj yuav roj, yuav tau koj los tsis tau nrog koj. Lub ntuj, ua cas koj tsis rov qab tig kom kuv rov qab tau ntsib kuv tus me qub kiav roj na? Koj puas paub hais tias kuv nco nws kawg? Koj xav kom kuv rov qab tig, koj rov mus ntsib koj niag qub kiav roj ua koj lub neej kub hnyiab los? Koj puas paub hais tias kuv twb tsis tig na, es koj twb tsis tau mus ntsib koj tus qub hluas nkauj qub kiav roj li lawm, es koj lub neej twb mus tsis taus li lawm na. Thiab kuv qhia koj paub tias koj niag hluas nkauj twb tsis nco koj lawm. Yuav tsum hlub hlub yus poj niam na. Aw, ua li os. Kuv muab saib mus saib los lawm, peb cov txiv neej mas yog ib cov tsis txawj hloov siab rau cov poj niam li na. Peb cov txiv neej mas yog ib cov siab ruaj khov tiag tiag li na. Thov qhuas peb cov txiv neej. Tos vim li cas kuv hais li ntawd? Vim hais tias peb cov txiv neej mas zoo li no na. Txawm hais tias peb niam qhuav nto hluas los peb yeej nyiam cov hluas nkauj 15 xyoo. Ho txawm hais tias peb 30 xyoo lawm los peb yeej nyiam cov hluas nkauj 15 xyoo, tsis hloov siab li lawm. Ho txawm hais tias peb twb rau xya yim caum xyoo lawm los peb tseem mus nyiam cov 15 xyoo. Siab mas ruaj khov tiag tiag, tsis txawj hloov li lauj. Txawm tias peb laus lawm los peb yeej nyiam cov hluas nkauj 15 xyoo xwb. Muab hais mus hais los peb mas yog ib cov txiv neej uas tsis txawj hloov siab kiag li, siab mas ruaj khov tiag tiag. Thov qhuas, thov qhuas. Qhia rau kuv ib tsoom phooj ywg TikTok no paub na, tej zaum ntshe kuv yuav ua rau nej tag kev cia siab lawm. Hnub no kuv los qhia rau nej paub hais tias kuv mas yog ib tug laib uas heev tshaj plaws na. Ntuj los kuv tsis ntshai, lub ntiaj teb no los kuv tsis ntshai, leej twg los kuv tsis ntshai li. Qhia rau nej paub li ntawd, leej twg heev diam ces tuaj na.